Йырҙарым. Һеҙ шытып йөрәгемдәй кырында сәскә атығыҙ күпме булһа. Һеҙҙә көс һәм ялҡын шул ҡәҙәрле ерҙә хаҡығыҙ, һеҙҙә минең бөтә тойғоларым, һеҙҙә минең керһеҙ йәштәрем, һеҙ үлһәгеҙ, мин дә онотолормон, йәшәһәгеҙ, мин дә йәшәрмен, мин ҡабыҙҙым. Йырҙа ялҡын итеп йөрәгем һәм хаҡлыҡ ҡушҡанды йырым менән дуҫты, иркәләнем йырым менән еңдем. Дошманлалдай алмаҫ, мине түбән ләззәт ваҡ тормоштоң сыбар. Пәрҙә шиғырымдағы ысынлыҡ ут һәм һөйөү йәшәүемдең бөтә мәғәнәһе үлгәндә лә йөрәк тоғро булыр шиғырымдағы изге антыма бар. Йырымды илгә бағышланым, ғүмеремде лә бирәм. Халҡыма йырлап үттем, данлы көрәш ҡырын йырлап килдем. Тормош яҙыма һуңғы йырым палаш балтаһына башты тотҡан килеш яҙыла йыр өйрәтте. Мине хөр йәшәргә һәм үлергә ҡыйыу ир булып ғүмерем, минең моңло бер ерен үлемем дә яңғырар. Йыр булып.